Уӕлахизы бӕрӕгбоны кадӕн Цӕгат Ирыстоны сарӕзтой «Энергия Победы и Созидания», зӕгъгӕ, акци. Йӕ аразджытӕ сты Цӕгат Кавказы энергойы бархион энергетикты цӕдисы уӕнгтӕ. Акцийы фӕлгӕты уыдон базылдысты, немыцаг ӕрдонгты ныхмӕ чи хӕцыд, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты уыцы хъӕбатырты цыртдзӕвӕнтӕм. Бархион энергетиктӕ Алагиры бафснайдтой Баситы Чабӕханы ингӕн. Ӕрыгон ахуыргӕнӕджы фашисттӕ амардтой немыцӕгтимӕ кусын кӕй не сразы, уый тыххӕй. Ӕрыдоны районы бархионтӕ та базылдысты Намысы къулмӕ. Сарӕзтой йӕ, хӕсты рӕстӕг бронепоездыл чи куыста, уыдоны хъӕбатырдзинады номыл. Немыцаг фашистты ныхмӕ ам цыд карз тохтӕ. Энергетиктӕ быронӕй бафснайдтой цыртдзӕвӕн алфамблай. Сыгъдӕг сӕ кодтой хӕмпӕлгӕрдӕгӕй, ныккарстой къудзитӕ, сахуырстой цыртдзӕвӕны алыварс быру. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг хъӕбатырдзинад чи равдыста, уыдоны хъуыды кӕнын ӕмӕ сын кад кӕнын у нӕ алкӕйы хӕс дӕр, зӕгъынц Цӕгат Кавказы энергойы специалисттӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм акцитӕ араздзысты ӕрвылаз дӕр. Уӕлахизы боны размӕ мӕнӕ базилӕм, хӕсты чи фӕзианимӕ ингӕнтӕм, бацалцӕг сӕ кӕнӕм, бафснайӕм. Мӕнӕ ӕртӕккӕ энергосбытовое отделение Алагирмӕ Мызуры Севкавказэнергойӕ разыстӕм, иумӕ бавнӕлдтам. Ӕмӕ мӕнӕ Чабӕхан басидт ӕмӕ йе фсымӕр, йӕ хӕстӕджытӕ, стӕй алагирӕгты йӕ цард чи радта ӕмӕ сӕ немыцаг фашисттӕ сӕ схонӕм, уыдон сын сӕ цард ахицӕн кодтой ӕмӕ сӕ ам баныгӕдтой. Ӕмӕ мах базылдыстӕм, басыгъдӕг кодтам, сахуырстам ӕмӕ сын сӕ ном кӕддӕриддӕр куыд нӕ куы рох кӕнӕм. Иннӕ аз ноджыдӕр юбилей уыдзӕнис Уӕлахизы бонӕн, ӕмӕ сын уӕддӕр нӕ зӕрдӕйы куыд никуы уой рох ӕмӕ сын сӕ ном кӕддӕриддӕр куыд арӕм, ахӕм арфӕ нӕ не ппӕт дӕр уӕд.